Уӕ изӕр хорз телекӕсджытӕ. Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы боны цытӕн та нӕ республикӕйы уагъд ӕрцӕудзӕн ӕнӕмӕлгӕ полчы акци. Уый бацӕттӕ кӕныны тыххӕй кусы сӕрмагонд штаб. Йӕ архайдимӕ йын базонгӕ нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Ӕнӕмӕлгӕ полчы штаб ныр къуырийы дӕргъы сног кодта йӕ куыст. Уыдон нӕуӕг кӕнынц сӕ базӕй цы информаци ис, уыдон. Афтӕ ма ӕххуыс кӕнынц, Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ӕбӕрӕгӕй цы хъайтартӕ фесӕфтысты, уыдон хиуӕттӕн сӕ хъысмӕты тыххӕй информаци ссарын. Штабы волонтерты куысты руаджы ацы азты бантыст ссарын ӕбӕрӕгӕй сӕфтыл нымад чи уыд, уыцы салдаттӕй 10 500 ингӕнтӕ. Волонтертӕ ма сарӕзтой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон тыххӕй бӕрӕггӕнӕнты иумиаг банк. Уым информаци ис, хӕсты быдыры чи баззад, уыдон кӕд ӕмӕ цы уавӕрты фӕмард сты ӕмӕ цы ран сты ныгӕд. Иногурӕм Джуев Степан Елизаровича как бы ниссардта ин журналы та загурӕн ӕндӕр нӕй. Уверен, базаданихы ис, фӕлӕ ам нӕй. Штабы куыд банысан кодтой, афтӕмӕй ӕнӕмӕлгӕ полчъы рӕнхъытӕ ацы аз ноджы фӕфылдӕр уыдзысты. Куыд ӕрвылаз дӕр, афтӕ та ныр дӕр ӕнӕмӕлгӕ полчъы фӕмардуӕвӕг хъайтарты хуызистытӕ рахӕсдзысты сӕ хиуӕттӕ, афтӕ ма скъоладзаутӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр куыстуӕтты кусджытӕ дӕр. Кӕй фӕнды ацы акцийы хайад райсын, уыдоны хъӕуы ӕнӕмӕлгӕ полчъы штабмӕ бацӕуын ӕмӕ хуызист райсыны тыххӕй къух ӕрфыссын, стӕй парады фӕстӕ хуызист ӕнӕмӕнгӕй дӕр фӕстӕмӕ уырдӕм фӕхӕццӕ кӕнын. Ӕнӕмӕлгӕ полчъы рацыд ссис Уӕлахизы парады ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хай. Азӕй-азмӕ ацы акци кӕны популярондӕр. Рацыды хайадисджыты нымӕц кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр. Гобозты Агуындӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты номыл Знауыры районы ис фараст цырты. Ацы районӕй хӕсты быдырмӕ ацыдысты 2300 адӕймаджы. Сӕ фылдӕр хай нал ӕрыздӕхт сӕ райгуырӕн хъӕутӕм. Уыдон рухс номӕры мысыны тыххӕй мысӕн мадзӕлттӕ уагъд фӕцӕуынц сӕ цыртыты раз дӕр. Стыр Уӕлахизы бӕрӕгбоны хӕдразмӕ Знауыры районы хъӕуты Фыдыбӕстӕйон стыр хӕсты чи бабын, уыдон рухс номарынӕн цы фараст цырт арӕзт ӕрцыд, уыдон цӕуынц ӕфснайд. Районы къухдариуӕгады ма цӕрджытӕ рӕсугъд кӕнынц зынгхуыст хъайтарты цыртытӕ. Иумиагӕй сисгӕ Знауыры районӕй Фыдыбӕстӕйон стыр хӕсты хайад чи райста, уыдон нымӕц уыд 2300 адӕймаджы. Хъыгагӕн, уыцы ӕвзонг цардбӕллон фӕсивӕдӕн сӕ фылдӕр хай нал рыздӕхтысты хӕсты быдырӕй. Уӕлахиз нӕ къухы бафтыд стыр зындзинӕдтимӕ, фӕлӕ не мбӕстӕгтӕй бирӕтӕ сӕхи равдыстой стыр патриоттӕй ӕмӕ бахъахъхъӕдтой райгуырӕн зӕхх знагӕй. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ абоны фӕлтӕр йӕ хӕсыл нымайы, цӕмӕй рохы ма уой, фронтмӕ чи ацыд ӕмӕ стыр хъӕбатырдзинад чи равдыста, уыдон рухс нӕмттӕ. Фарастам ӕрхӕццӕ кӕнӕм, мах дӕр райдыдтам нӕхи цӕттӕ кӕнын рагацау. Алаз дӕр нын хицауадӕй дихгонд ӕрсӕмбӕлд уӕлӕмхас финансон фӕрӕзтӕ. Ӕлхӕд ӕрсӕмбӕлдӕн краскӕтӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕ, цӕмӕй сӕ базӕбӕх кӕнӕм. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын алы хъӕуы администрацийы хистӕрӕн дӕр сӕ хъуыддаг инициативӕ равдисын байдайын, фӕкӕсын сӕм, кӕд бирӕ хатт мӕнӕ куыд ӕвтӕ адӕм сӕ хъуыддаг, бирӕ хатт сӕм скъоладзаутӕ дӕр фӕкӕсын байдайынц. Алибары хъӕу Советон Цӕдисы хъайтар Цхуырбаты Иван кӕм цард, уыцы бынатмӕ бахизӕны йӕ мемориалон фӕйнӕджы раз ӕвӕрынц плиткӕ. Хӕсты быдыры Цхуырбаты Иван равдыста стыр хъӕбатырдзинад. Знаг Днепры хиды сӕрты хизынмӕ куы хъавыд, уӕд ын Цхуырбаты Иван йӕ хӕстонтимӕ ӕрӕхгӕдтой йӕ фӕндаг, фӕлӕ йӕхӕдӕг дӕр хъӕбатырӕй фӕмард. Афтӕ ма ӕфснайӕн куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц Сиукъаты хъӕуы 1984 азы тугкалӕн хӕсты амӕттӕгтӕ чи баисты, уыдон рухс номарынӕн цы цырт арӕзт ӕрцыд, уым дӕр. Фӕстаг кастӕм Сиукъаты хъӕуы айразмӕ тыхдымгӕйы рӕстӕджы бӕлас, стыр бӕлас рахауд ӕмӕ сӕмбӕлд сырты ӕмбондыл ӕмӕ фехӕлдта. Уый дӕр ивд ӕрсӕвджен ис, уый тыххӕй дӕр нын дихгонд ӕрсӕвджысты финансон фӕрӕзтӕ ӕмӕ арӕзт ӕрсӕвджен. Ныры фӕлтӕр сӕ хӕсыл нымайын сӕрибары цардӕн йӕ цард нывондӕн чи рхаста, знаджы къухӕй чи фӕмард, уыдоны ма рох кӕнӕн ӕмӕ сын сӕ рухс нӕмттӕ арӕн. Нӕ адӕмӕй ничи ферох, ницы ферох. Отаты Алена, Остаты Зауыр, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Стыр Уӕлахизы цытӕн бӕрӕгбонон концерт равдыста Цхинвалы районы администрацийы культурӕйы хайад. Коронавирусы аххосӕй ацы коллектив рагӕй нал рахызт сценӕмӕ, фӕлӕ ныр куыд боны сӕвӕрдтой, афтӕмӕй та арӕхдӕр хайад исдзысты алыхуызон концертты. Ӕрӕввахс кӕны Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы бон ӕмӕ уый цытӕн Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцыд Цхинвалы районы культурӕйы хайады ансамбль Амонд-ы концерт. Ансамбль бацӕттӕ кодта цымыдисон программӕ, цыранмӕ хаст ӕрцыд 16 номыры. Ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ ма барухс кодтой ансамблы фольклорон ӕмӕ фӕсивӕдон къордтӕ. Хъыгагӕн, коронавирусы пандемия кӕй уыд, уый аххосӕй дӕргъвӕтин рӕстӕджы ӕвдыст нал ӕрцыдысты ахӕм цымыдисон концертон программӕтӕ. Фӕлӕ та ныр сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ барухс кодтой ӕрмӕст ансамбль Амонд-ы артисттӕ нӕ, фӕлӕ ма ансамбль Ирон фӕндыр-ы хайадисджытӕ дӕр. Концерты ма хайад райстой республикӕйы сценӕмӕкӕсджытӕ рагӕй кӕй бауарзтой ӕмӕ стыр цымыдисимӕ кӕй зарджытӕм фӕхъусынц, уыцы зарӕггӕнджытӕ дӕр. Уыдоны хсӕн Кристина Гогинова дӕр. Культурӕйы министр Засеты Жанна бузныджы ныхӕстӕ загъта ансамблы архайджытӕн сӕ аивады тыххӕй ӕмӕ ма концерты иннӕ хайадисджытӕн дӕр. Стӕй ма ансамбль амондӕн балӕвар кодта 100 000 сомы. Мира вам и добра, счастья вам и тепла. Пусть в ваших семьях будут только улыбки. И каждый год, каждый праздник приносит вам маленькую изюминку, красоту, добро и маленьких внуков, правнуков. Пусть их в Осетии будет много. И сегодняшний концерт будет, пусть будет начало вот такого возрождения нашей земли. Но сегодня Министерство культуры из того, что мы можем, мы выделяем для коллектива АМОН 100 тысяч рублей. Уыимӕ иумӕ ма цалдӕр артисты хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕй дӕр. Гобозты Агуындӕ, Джиоты Оксана, Коцты Аида информацион рауагъд абон. Ивгъуыд аз пандемийӕйы аххосӕй фарастӕм ма театралон фӕзуаты уагъд не рцыд ӕфсӕддон парад, фӕлӕ ныр ацы аз уавӕр у хуыздӕр. Уымӕ гӕсгӕ уагъд ӕрцӕудзӕн ӕрмӕст ӕфсӕддон парад нӕ, фӕлӕ ма ӕнӕмӕлгӕ полчы акци дӕр. 9 мая для меня это самый святой праздник. В моей семье, как и в любой другой семье, есть и те, кто не вернулись с войны, есть и герой Советского Союза в моей семье. Вот. Поэтому для меня это самый главный, самый значимый праздник в жизни. Наверное, даже значимый, чем день рождения. Вот. А на парад, конечно же, я пойду на парад. Причем, вы знаете, я пойду на парад не как официальное лицо, а я пойду туда, где люди, чтобы побыть среди людей, поговорить об этом празднике, послушать, что они скажут, сказать что-то самому и полюбоваться, конечно, на наших военных. 9 мая я пойду на парад. Все нравится. 9 мая я не собираюсь на парад, но мне бы очень хотелось. По определенным обстоятельствам не получится, но вся моя семья будет присутствовать. Пойдем, конечно. День Победы и воспоминания о дедушках. У вас кто-то был на фронте? Да, да, дедушка. Пойдем обязательно в парад с детьми и пройдем в бессмертном полку, потому что это дань, которую мы должны дать нашим старшим людям, которые отдали за нас жизнь. Это долг каждого. Абон 74 азы сӕххӕст уыдаид Хуссар Ирыстоны сгуыхт журналист, Уӕрӕсейы журналистты цӕдисы уӕнг, парламенты ӕртыккӕгӕм ӕрсидты депутат Хуриты Гивил. Ӕрӕджы уымӕн Цъинагары йӕ номыл уагъд ӕрцыд мысӕн мадзал. Уый фӕдыл ӕрмӕгмӕ кӕсут нӕ абоны эфиры. Хорзӕхджын ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстон-Аланийы Фысджыты цӕдис ӕмӕ Хетӕгкаты Къостайы номыл национ зонадон-культурон центр цы конкурс ауагътой, уый хайадисджытӕ. Ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсынӕй сӕ арӕхстдзинад равдыстой Хуссар Ирыстойнаг скъоладзаутӕ ӕмӕ сабидӕтты хъомылгӕнинӕгтӕ. Азы райдианы Цӕгат Ирыстон-Аланийы фысджыты цӕдисы ӕмӕ Хетӕгкаты Къостайы номыл национ зонадон-культурон центр сорганизаци кодтой скъоладзаутӕ ӕмӕ скъолайы агъоммӕ хъомылгӕнинӕгты хсӕн ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсыны конкурс. Хуссар Ирыстонӕй дзы хайад райстой 140 сывӕллонӕй фылдӕр, кӕцытӕ кастысты Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ. Мах цас фылдӕр иронау дзурӕм, уыйас махӕн нӕ дарддӕры райсомы бон уыдзӕнис тыхджындӕр. Мӕ иууыл алчидӕр куы хъуыды кӕнид, ӕви нӕ фӕнды мах Къостайы ӕхсӕнад, ӕмӕ уӕм сидын уе ппӕтмӕ дӕр, сывӕллонӕй, мадӕлтӕй, чи мӕм хъусы, уыдонӕн уе ппӕтмӕ дӕр, цӕмӕй не взагыл фидардӕр кусӕм ӕмӕ уа махӕн ахсджиагдӕр алы хъуыддаджы дӕр. Ӕмӕ хъӕуымӕ хъӕуиуа курын уе ппӕтӕй дӕр, ӕмӕ хъӕуыл цас ӕнувыддӕр уӕм, уыйас нӕ райсомы бон уыдзӕнис рӕвдздӕр ӕмӕ рухсдӕр. Онлайн-конкурсы организатортӕ йӕ сӕрмагондӕй ауагътой ирон ӕвзагыл, цӕмӕй популярондӕр кӕна рӕзгӕ фӕлтӕры хсӕн. Уый тыххӕй конкурсы хайад райсыны тыххӕй ӕрбахуыдтой Ирыстоны дыууӕ хайы минӕвӕртты дӕр. Фӕнды мӕ фыццагдӕр зӕгъын стыр бузныг ныййарджытӕн. Уый тыххӕй нӕ Зелимӕй рацагътам, хӕдзары мах иронау куы нӕ дзурӕм, уӕд скъолайы сфӕнды диссаджы ахуыргӕнӕг уа, сфӕнды дӕсны ахуыргӕнӕг уа, уӕддӕр ын зын уыдзӕнис, цӕмӕй сывӕллон иронау сахуыр. Алхатт дӕр ӕй загътон ӕмӕ бирӕтӕ зонынц конференциты, ахуырады конференцийӕ куыд уӕддӕр ӕй зыдтон, ирон адӕмы съезды дӕр ӕй зыдтон, ерын дӕр ӕй журын, ӕвӕццӕгӕн уыцы журынӕй ӕз нӕ бафӕллойджынӕн, ӕмӕ алыхатт дӕр журджынӕн, махӕн кӕд ирон ӕвзаг сӕфы, уӕддӕр сӕфы ирон бинонты ӕхсӕн ирон бинонты тыххӕй. Нӕ уырыссаг ӕвзагӕй кӕй зӕнӕг, мах уӕлдӕр ахуырад, стыр ахуырад нӕ райсдзыстӕм, уым ныхас дӕр нӕй. Фӕлӕ ма хъуыды дӕр акӕнӕм, нӕ ирон ӕвзаг уый аргъ у ӕмӕ сӕ фӕнд ахуырады тыххӕй дӕр ӕй фесафӕм. Жюрийы уӕнгтӕ конкурсы фӕстаг этапы равзӕрстой иууыл цӕттӕдӕр сывӕллӕтты. Уӕлахиздзауты сбӕрӕг кӕныны хъуыддагыл ма ӕндӕвтой социалон хызӕгтӕ иууыл фылдӕр лайктӕ ӕвӕрд кӕмӕн цыд, уый. Мӕнӕ ацы низ чи у, ӕви нӕ афтӕ бакодта, батымбылтӕ кодта. Ӕмӕ нын нӕ уыди афтӕ гӕнӕнмӕ лӕгӕй-лӕгмӕ кӕрӕдзиуыл бамбӕлдаиккам, уӕ федтаиккам. Фӕлӕ абон информацион технологийӕн йӕ бон ӕви ас у, ӕмӕ алчидӕр йӕ бон у йӕ курдиат чи у, уый сныв кӕна ӕмӕ ӕрбаппара махмӕ. Ӕмӕ ахӕм хуызы скодтам конкурс. Ӕмӕ уыцы конкурсы уын стыр арфӕ кӕнын, Хуссар Ирыстонӕй дзы ӕрбацыди 143. 143 иууылдӕр та уыдысты 493. Ӕмӕ мын уый уӕлдай ӕхсызгон у, ахӕм ӕнувыд кӕй стут ирон ӕвзагыл. Мӕнӕ гыццылтӕм сидын, уӕлдайдӕр та ӕмӕ гыццылӕн хистӕр зонд куы нӕ амона, уӕд уый гӕды ныхас у, йӕхи хӕдӕй уый афтӕ нӕ бакодтаид. Фӕлӕ мадӕлтӕ, сымахӕн уӕлдай арфӕ, уӕлдай арфӕ мадӕлтӕн ӕмӕ фыдӕлтӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ иуӕй-иу рӕтты махӕй уынӕм, куыд архайынц, куыд тухи кӕнынц, цӕмӕй сӕ сывӕллон хуыздӕр радзура, хуыздӕр йӕхи равдиса. Мӕ мын ӕви ӕхсызгон у. Хуссар Ирыстонӕй конкурсы хайадисджытӕ иууылдӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Уый тыххӕй Цхинвалмӕ ӕрцыд Цӕгат Ирыстон-Аланийы фысджыты цӕдисы ӕмӕ Хетӕгкаты Къостайы номыл национ зонадон-культурон центры делегаци. Делегацийы уӕнгтӕ бузныг загътой, сывӕллӕттӕ чи бацӕттӕ кодтой, уыцы ахуыргӕнджытӕн. Афтӕ ма фӕндон бахастой, цӕмӕй сӕ зонадон центры минӕварад баконд ӕрцӕуа Ирыстоны хуссар хай дӕр. Тӕхудӕджы лӕрас, чи ракӕны барджын ныхас, кӕй фӕрсынц, кӕй равзарынц зондӕй. Тӕхуды йӕ уарзондзинад, йӕ хорз ном, йӕ фыдӕлты кад, чи уадзы уӕлӕуыл зӕрондӕй. Плитиана Кокойты Александр, информаци рауагъд абон. Нӕ республикӕйы рог атлетикӕйы скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕн фондз майдан рамбылдтой Кӕсӕг-Балхъары гом чемпионаты. Нӕ спортсментӕн уый у стыр ӕнтыст. Уый ма куы хынцӕм ӕмӕ коронавирусы аххосӕй дыууӕ азы бӕрц ерысты хайад никуал райстой, уый. Рог атлетикӕйы скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ хайад райстой Кӕсӕг-Балхъары уагъдцӕуӕг гом чемпионаты. Хуссар Ирыстонаг спортсментӕн бантыст рамбулын ӕртӕ сыгъзӕрин ӕмӕ дыууӕ та ӕвзист майданы. Пандемийы аххосӕй карантины фӕстӕ ацы ерыстӕ уыдысты фыццӕгтӕ, кӕцыты хайад райстой нӕ республикӕйы рог атлетикӕйы архайӕг спортсментӕ. Ерыстӕ уыдысты тынг тыхджын. Мах нӕхӕдӕг дӕр уыйгъӕл нӕ уыдыстӕм, уымӕн ӕмӕ дыууӕ азы бӕрц нал уыдыстӕм. Ацы карантин нӕ тынг баджиз дардта. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тренировкӕ дӕр нӕ кодтам. Тынг бирӕ рауагътам. Мӕнӕ январы срайдыдтам, уымӕй дӕр не стыхджын стӕм ӕрма. Мӕ тынг уигъӕл нӕ уыдыстӕм, уыйас адӕмджы кӕй ӕрсӕвджын. Сӕхӕдӕг дӕр нӕ уыдысты, Нальчикы уыдыстӕм, первенство отборочный тур уыди Нальчикӕн Искафойӕ тынг бирӕ командӕтӕ уыди. Зӕджыхъӕуӕй цалдӕр командӕ мах, Нальчик сӕхӕдӕг, Прохладный, Георгиевск, Пятигорск, Майский тынг бирӕ. Мӕ уыйас сывӕллӕттӕ ӕркодтой, уыйас сывӕллӕттӕ мӕ бирӕ забегтӕ уыди мӕ ерыстӕ ахӕццӕ сты сахатӕй фылдӕр задержкӕимӕ. Ядро ӕппарыны иуыл цӕттӕдӕр разынд нӕ республикӕйы минӕвар, фӕсивӕды хсӕн ӕфсӕйнаг къори иуыл дарддӕр аппӕрста ӕмӕ ерысты уӕлахиздзау ссис Тадтаты Ричард. Дыууӕ майданы рамбулын бантыст Багаты Артурӕн. Артур сыгъзӕрин майдан рамбылдта 3000 метрмӕ лидзынӕй, 1500 метрмӕ та рамбылдта ӕвзист майданы. Райгондӕй сӕ баззадыстӕм дыууӕ лӕппуйӕ, кӕд уын рамбылдтой фыццаг бынӕтты ласыдысты, уый уыдысты Тадтаев Ричард мӕ фарсмӕ нӕ иннӕ та у Багаты Артур. Багаты Артур нын алыгъдис 1500 метр, кӕм бацахста дыккаг бынат, на 3000 метры та бацахста фыццаг бынат. Йӕ азтӕм гӕсгӕ равдыста тыхджын хорз результат, уый ӕнхъӕлдӕрджын ӕвдыстам, афтӕмӕй нӕ нӕ зӕрдӕтӕ нын байрайын кодта. Мӕ Ричард та нын ӕппӕрста ядро, кӕсы йӕ нымасассаумӕ гӕсгӕ хорз результат равдыста. Эй, намӕй дарддӕр кусджытӕм сын Ричардӕн барын хуыздӕр, цӕмӕй чемпионат России исты финалмӕ бахауа призовой место бацахса. Иран Багаев Артур нын кӕсы уымӕн йӕ результаттӕ хорз сты мӕ ӕддигӕн кӕнджыстӕм амӕй фӕстӕмӕ стырдӕр соревнованитӕм. Дыууӕ майданмӕ рамбулын бантыст Джиголаты Аланӕн дӕр. Ерыс кодта дыууӕ дистанцийы. Фыццаг бон лыгъдис 1500 метры дӕрддзӕгмӕ. Амӕн бантыст дыккаг бынат бацахсын. Ерысты дыккаг бон та фӕуӕлахиз 3000 метрмӕ лидзынӕй. Мах уыдыстӕм соревнованиты горӕт Нальчикы, нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Бирӕ участниктӕ дзы уыдис. Соревнованитӕ цыдысты дыууӕ боны. Фыццаг бон лыгътӕн 1500 метр ӕмӕ райстон дыккаг бынат, дыккаг бон та лыгътӕн 3000 метр ӕмӕ бацахстон фыццаг бынат. Гӕнӕн уыдис мӕм хуыздӕр алыгъдаин, фӕлӕ карантинтӕ нӕ баджиздардтой ӕмӕ хорз нӕ тренировкӕ кодтам. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын мӕ тренертӕн Мадина Зауровнамӕ, Василий Захаровичӕн, кӕй нӕ бацӕттӕ кӕнынц алы хатт дӕр. Ӕмӕ мах та нӕхъӕн командӕйӕ дарддӕр тренировкӕ кӕнджыстӕм хуыздӕр ӕмӕ нӕ результаттӕ хуыздӕр кӕнджыстӕм. Нӕ командӕйы сконды ма уыд ахӕм спортсментӕ, кӕцытӕ фыццаг хатт хайад райстой республикӕйы ТИА-ерысты, фӕлӕ уӕддӕр уымӕ ӕнӕкӕсгӕ равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Дыууӕ гыццыл чызгы коймӕ ракӕнын фӕнды. Иу Дигойты Лиза десятый скъолайы ахуыр кӕны пятый къласы. Мӕ сӕ сывӕллӕттӕ кодтам, уыдон алкӕмӕй хуыздӕр 200 метрмӕ тынг джах результат равдыста. Кӕд ӕмӕ ӕрмӕг гыццыл у, зонгӕ дӕр нӕ кӕны, афтӕ дӕр йӕ результатӕй тынг нӕ зӕрдӕ барухс и мӕджы тынг ныфс вӕрӕм. Мӕ ма Бестауты Светлана, уый та десятый год рождения бынтон гыццыл уый сахъхъӕнтӕджы нӕдӕр уыди. Даже мын судьятӕ зӕгъгӕ дӕр кодтой, афтӕ гыццыл, дам, 400 куыд бафӕраздзӕни. Мӕ ӕз лизын нӕ уагътон, цъусгай ализмӕ куы балыгъди, уӕд мын афтӕ мӕ бон, дам, ноджы уыди, мӕ дам, мӕ сӕн нӕ уагъта. Ӕз ын просто фӕтарстӕн, ма сӕвзӕраид. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ рог атлетикӕйы скъолайы кӕй цӕттӕ кӕндзысты паралимпиаг спортсменты дӕр. Уымӕ гӕсгӕ тренертӕ хатынц хъусӕй, цӕстырухсӕй, афтӕ ма ӕнцойгӕнӕн змӕлӕн аппараттӕ чи тыхсы, уыдонмӕ, цӕмӕй сӕм ӕрбацӕуой ӕмӕ райдайой спортӕй архайын. Ноджыдӕр ма мӕ фӕнды фехъусын кӕнын ахӕм хорз хабар. Группӕтӕ бакодтам легкая атлетикӕ. Мӕ фӕнды нӕ телекӕсджыты иӕнгтӕ дӕр фехъусын кӕнын, уыцы дӕр сты нӕ группӕты мидӕг развивать кӕнӕм паралимпийский спорт. Кӕсы нын ирниӕгты нӕ скъолайы нӕ уыди, фӕлӕ нын уже сындӕггай-сындӕггай сӕ вывозить кӕнӕм соревнованийтӕ дӕр именно паралимпиецтӕ ма цин хорз результаттӕ. Ныр нӕ спортсментӕ сӕхи цӕттӕ кӕндзысты Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионатмӕ, кӕцы уагъд цӕудзӕн июны райдианы. Спортсменты тренертӕ сты Гӕззаты Аслан, Хъӕцмӕзты Мадинӕ ӕмӕ Гатыгкоты Васили. Рог атлетикӕйы скъолайы директор Цъӕхилты Игорь та нын куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй Хуссар Ирыстоны рог атлетикӕйы федерацийы президентӕй ногӕй ӕвзӕрст ӕрцыд Икъаты Русланбег. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.